Dawtmi u le nau hna, tuzaan caan zong amah Pathian i hrawmṭinak caan ṭha Pathian a kan pek caah Pathian cung lawmnak tampi ka nei. Pathian sinah lawmnak bia ka chim. Tuzaan kan i hrawm hnga dingmi Baibal cang cu Galati a ngan panga a hme 22 le 24 hi a si lai. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak mi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a tha. Tuzaan kan i hrawm hnga dingmi ca i tlangtar kan duhmi cu thlarau puitlinnak ding ca thlarau len puitlinnak ding ca hin ni, ni le kumkhua lak a hau timi a si lai. Thla kan cam lai. Taksa lei he thlarau lei he zeitik hmanh ah dawtmi hna tihal rawlṭam in umter a siang lo tu kan Pathian. Tuzaan caan ah na mi na fa vialte thlarau ti rawl in cawm na kan duh caah hi bantuk caan ṭha caan sung caan duhnung na kan pekmi cung kan i lawm tuk hringhran Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Kan chim kan rel lai dingmi vialte zong hi minung thinlung a chuakmi si loin Thiang Thlarau nangmah tu nih kan phuanpiak maw Pa Pathian. Na Thiang Thlarau fimnak tun nangmah nih Bawipa ka thuam law ka hmurka leidang vialte zong Bawipa na Thiang Thlarau thawn ka chuah hnawh law cuticun a hramthawk lai dong tiang zong thlumal taktak in na thlarau ti rawl khim le vui tak nai hrawmmi fanu fapa kan canter hram ko. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang sung chan in khamtu Bawipa Jesuh min thla kan cam Pathian. Tunai tlang an tarmi bantuk khan thlarau le puitlin sinak ding caah cun kum le khua ni le caan lak a hau hrimhrim kan timi kha a si. Thlarau in Pathian innchungkhur khar bawhte kan hung si a langhnak cu Thiang Thlarau kan van i neih ka te khi a si. Cu Thiang Thlarau kan i neih ka te khi kan zoh si ahcun Thlarau in bawhte lawnglawng kan si rih tinak a si. Sinain bawhte khi khiti khin cawm lengmang in mat khin thlarau puitlin tiang a si khawh nang caah cun thlarau pa le cawn cawmkennak a herh ngai ngaimi a si. Hi kong he pehtlai in tahchunhnak a ṭha ngai ngaimi cu taksa in nu le inn taksa inn chungkhur khar ah fale bawhte i an hung semmi he khan ai lo ngai ngaimi a si. Nu le nu pawchung in fate cu bawhte in innchungkhur khar a hum in a sem tikah khin cu nungdam tein a hung semmi ngakchia bawhte te cu a hlammi cu a nu hnuk khi a si. Cucaah cun nu hnuk tein nu hnuk in a chang a ṭhang thluah a din i a ṭhang thluahmah i lamkal hna van thiam le lamkal van thiam hnuah hung tlangval a nu a hung nungak mah hnu ahcun puitlinnak lei phaknak ding caah cun tlawm ciam kum 14 le kum 15 kum 16 ti hrawng khi caan an lak a hau. A cheu cu pum lawng lawng in an puitling i a cheu cu a cheu cu thinlung lawng in an puitling i an takpum khan pui a tling fawn lo. Cucaah cun pahnih kem in pui a tlingmi cu pumrua lei zong siseh, tak thinlung lei zong siseh a pui a tlingmi khi puitling taktakmi cu an si. Sihmanhsehlaw khati taksa lei kap in puitlin an sinak ding caah cun kum zeimawzat kha cawnnak tangah an um a hau i Tahchunhnak ah ngakchia bawhte cu a nu hnuk in a hung ṭhang i tlawmpal a hung si ah khin a nemmi mama ten cawm ṭhan a hau. A hnu ah puitling a hung si hnu tu ahcun puitling eimi kha van ei kho ve cang. Sinain puitling a hung si hlan ah khan lam a kal lio zong ah hin lam a van kal thiam hrawnghrang khin ngakchia hi a tlu bal lomi ngakchia an um bal lo. An tlu. An tluk ruangah khin lam kal lo lam ka tlu ṭhan sual lai tiin lam kal loin a ummi an um lo. Kal kha an duh ṭhiamṭhiam, an tho ṭhiamṭhiam, zeimaw caan te an chuih an i pah ah khin fak deuh in an van chuih an van i pah deuh ah khin an hung tlu le kha tikah an khuk hna zong maw a hung kawk le kha tikah cei deuh in an van i hliam tikah khin zok in an tho kho lo le a nu le pa kha an van zoh hna i cu tikah nu le pa nih hin fale an tho kho ti lo timi van hmuh hnu lawng lawng ah khin thawh tawn khi a si. Zeiruangah ti ahcun kan fale hi an tluk paoh ah hin kan thawh hna si ahcun thinlung lei zong siseh, lamkalnak lei zong siseh, anmah thazaang an i rin kho lai lo an timi kha fiang tuk in kan thei hna, kan duh piak hna. Lamkal ko hna seh ti kan hei duh piak hna caah khin an tluk le cangka an zeitik hmanh ah kan thawh bal hna lo. Le an thawh khawh lo hnu hnung lawng lawng khin kan thawh hna le kan van tung ṭhan hna le mah tikah annih zong an tluknak an tluk tawnnak hmunhma khin an ralring ve cang le cu tikah cun anmah zong thazaang chuah zia khan van thiam deuh cang. Khi hnu khin an hung ṭhang deuh e zeiti maw in nun caan ziaza lei zong in mipi he an i kom tikah an i pah an i palnak le mual an phonak te zong kha an van hmuh tikah kha bantuk pawl kha cawnnak an van hman tikah cun nunzia kha an van thiam deuh cang. Thinlung lei zong kumkhua nih a liam kumkhua lei in an hung ṭhan bantukin taksa lei zong an hung ṭhang, thlarau lei zong tin thinlung lei zong an hung ṭhang i puitling an von si tikah khin nupi pasal nei duhnak thinlung an van nei. Cu tikah nupi pasal an van nei tikah puitling an si hnu lawng lawng ah khin nupi le pasal dirhmun in cucu fa kha an van neih innak khi a si. Cu ve bantukin thlarau lei zong in Pathian innchungkhur kha bawhte in a hung semmi hna cu zeiti hmanh ah bochan awk tlak an si rih lo. Anmah tu kha anmah tu kha thlarau nu le pa nih zohkhenh an herh i phundang an chim si ahcun thlarau nu le pa cawmkennak tang le cawnpiaknak tang an ṭhan lengmang a herhmi a si. Cu tikah Peter kuakhatnak a ngan pahnih a hme pahnih pathum kha ngakchia bantuk a chuak ngakchia chuakka bantukin thlarau hnu kha duh u law cucu nan ṭhang lai i khamnak nan hmuh lai tiah a ti. Hika thlarau hnuk a timi hi Pathian bia a si. Cu Pathian bia hman cu anmah a pianthar anmah an piantharnak ding ca i Pathian nih a hmanmi thlarau nu le pa cawnpiaknak kha a chim duhmi cu a si. Cawnpiaknak phun phunphun cawnpiak le vei ahcun mah khakha an ei kho ti lo i an rawkral. Tahchunhnak ah taksa in hringtu nu a hnuk khi a hrinmi fa caah hin mah khi a ṭha cemmi a si. Hnuk a si ai pa tiah nu kip hnuk khi din ahcun an chung a thlet hna i cu tikah cun an ṭhang kho lo. Cu ve bantukin thlarau lei zong in a chuakkami a piangthar kami fa thlarau mi le fa thlarau fale pawl khi anmah Pathian nih thlarau nu le pa caan a hmaan piakmi hna an cawnpiaknak tang khin anmah hmurka in thlarau hnuk in an i cawn an i cawm lengmang kha a herh pengmi a si. Cu i cawnpiaknak phun anmah anmah ca i Pathian nih a hman piakmi hna si loin midang thlarau nu le pa an an ti vemi hna sinin thlarau thazang an i lak si si khi khi thazang an i lak kho taktak lo. Cu tikah anmah tu khi an ṭhang kho lo i lung chung sivang in an um tawn. Cucaah cun thlarau lei ṭhannak ding caah cun thlarau hnuk din herh i cu thlarau hnuk an dinnak ding caah hmun a dintu hna cu Pathian nih anmah an hrin ṭhannak ding ca i a hmaanmi thlarau nu le pa tu kha an rak si. Anmah cawnpiaknak i a rami thlarau hnuk kha an din lengmang a herh i ngakchia thlarau in chuakka a piangthar kami hi cu zeimaw caan ah hi keimah pumpak hrimhrim zong ka tawnmi a si. Kan buai thlang taktak a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih khan khi tluk i amah ah amah Pathian kan i molhpi le kan i hruhpi mi kha Pathian ai lawm taktak mi a si. Zeicah ti ahcun nu le pa a tlaihchan taktak mi fale cu nu le pa nih an i lawmpi. Zeitluk an palh zongah a palh ding hi si cu ti an ti i thil tuah duhnak thinlung an neihmi tu kha an i lawmnak cu seh chiaṭha chiaṭha thleidan an van thei an van thei hlan deuh i an palnak cu ho ngakchia tete hi cu theipiak thiam a si. Theipiak thiam lawng a duh hrimhrim kan duh piak hna i a lawm zong kan lawm piak hna. Cuticun thlarau fale zong cuticun kan ṭhang i fale zong taksa fale zong bawhte zong kha ngakchia zong kha nu le hnuk an van din i an van tluk bantuk thlarau lei zong in thlarau bia kan van i cawm sinain thlarau in puitling kan van si hlan deuh le ngakchia khuaruah an kan ruah lio an cun zeimaw mi thinlung kan hliam caan zong tampi a um i sihmanhsehlaw Pathian nih kha bantuk cu a kan ruah thiam ngaingai mi a si. Ai lawm deuh hrim lawm hman kha ai lawm deuh mi a si. Sihmanhsehlaw chia taksa lei kap in zong in chiaṭha thleidannak thinlung kan van neih khawh hnu le vei ahcun Pathian nih kan kumkhua rup in a kan cawnpiak ning kha a kan thlenpiak lengmang. Mah cucu taksa in a ṭhangmi ngakchia tete nulepa zong nih eidin kong a siseh, hnikpuan hruk-ainak kong zong a siseh, lamkalnak zong a siseh, hawikom hna i hawikomnak ca kongkau zong a siseh, nulepa nih an cawnpiak ning khi an kumkhua rup in cucu a dawt khi sang deuh in an cawnpiak ve hna bantuk thlarau lei zong in thlarau nih hin a kan cucun a kan cawnpiak ve. Cucaah cun thlarau lei in puitling kan sinak ding caah cun zeitimaw in kumkhua cu lak hrimhrim a hau. Zeicahtiah zeimaw caan ah cu thlarau lei in puitling kan si i Pathian mi hmaan, Pathian kutke le hmurka bantuk in Pathian nih hmaan thilri le hmanrua bantukin hmaan a kan duh tikah training hi a kan pek tawnmi khi a si. Cucu Bible ca James ngan pakhat a hme pakhat chung i hneksaknak tiah timi khi mah cucu a si. Tukforhnak si loin hneksaknak tu khi a si. Tahchunhnak ah sianginn kan va kai i an thiam a thiam lo ti hngalhnak ah tiah sayate nih a sangsang i pui an kan first test le second test an kan tuahmi bantuk hin cucu Pathian zong nih hin test a kan tuah lengmang mi khi a si. Mah cucu thlarau lei in a dawt sang deuh in kan ṭhannak hnga ding ca Pathian nih training a kan pekmi le camipuai a kan tuahmi a si. Cucaah cun unau nitin sianginn a kaimi hi a sungmi zong an um i a awngmi zong an um i nitin kan nunnak ah hin thlarau camipuai le bang hi cu kan sung caan tampi a um. Sihmanhsehlaw mah khakha a sangsang mi puai lawnglawng a si. Kan i zuam ṭhannak ding caah a si. le Mirang pawl nih an timi cu thlarau le taksa lei kap in sungnak hi hlawhtlinnak ṭhannak ding caah nu ṭha bik a si ti an ti bantukin thlarau lei zong in zeimaw i chuipahnak le thlarau len i chuahsualnak le mualphonak zong hi Pathian sunparnak lei karhlannak ding caah hin cawnpiaktu ṭha saya khi ca ṭha taktak khi a rak si tawn. Phundang an chim si ahcun kha bantuk pawl kha Bawipa Thiang Thlarau nih sermon ṭha taktak ah a kan serpiakmi tu kha a si. Voikhat kan i palh cang ahcun kan lungfim cang le hika zawn ten ka palh cang timi kan i thei le mah hnu ahcun kha bantuk thil kha cu kan hrial cang i kan i pah tawnmi kha kan i kan i pah ti lo, kan i chuih tawnmi kha kan i chuih ti lo i kan palh tawnmi kha kan palh ti lo tinak kha a si. Kan fim thlarau taksa lei in kan fim bantuk thlarau lei zong kan fim tinak kha a langhtermi a si. Unau nih ni an tem thlarau lei in na hrin ṭhan hnu in kai chui pah bal lo na ti si ahcun lam hrim tho in lam hrim hrim kha na kal rih lo tinak a si. Ṭuang cung i a lawnmi ngakchia te hmanh khi zeimaw caan ahcun an i leh caan khi tampi a um, an ṭah caan tampi a um. Cu ve bantuk thlarau ram ah zong ah hin cu te cun a si. Hi he ai lo ngai. Cu ve bantuk thlarau len puitling kan sinak ding caah hin kum zeimawzat hi cu lak hrimhrim a herhmi a si. Zeicah ti ahcun training tuahnak training thlarau len training kan awnnak ding ca caan lak lo ahcun a zei ti hmanh in rin awk tlak le bochan awk tlak kha thlarau kan si lai lo. Thlarau lei in bochan awk minung kan i chuak kho lai lo ti khi Thiang Thlarau zong fiang tuk in a theih. Cu belte cu Thiang Thlarau in kar kan hlannak ah hin Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau kan herh peng. Thiang Thlarau bawmnak kan kal tikah kan i chui kan i pah zongah khakha fimnak ah a kan hmanter. Cun tluknak kan tluknak si ahcun kha tluknak kha a hnu ah fimnak ah a kan hmanter. Cun kan thazaang a dernak vialte um si ahcun mah kha aw Pathian dah ti lo ahcun keimah nih hin zeihmanh ka tuah kho lo tiah Thiang bawmtu Thiang Thlarau loin thlarau ramcar chungah kar ka hlan kho lo hi te timi fiang tein Thiang Thlarau nih sermon a kan serpiak cu hnu kan fim deuh i thlarau lei ah khin nikhat hnu nikhat kan vun ṭhan tikah cun thlarau puitling ah kan hung cang. La thlarau taksa in puitlin lo ahcun theitlai khawh a si lo kan ti kan timi hi taksa in puitling a si lomi hna hi cu fa an hring kho lo i cu ve bantuk thlarau lei zong in puitling an si hlan hi cu zohchun awk tlak an si lo. Kan ruahnak hrim taksa in kan ruahnak siseh, thlarau lei kap in kan hmuhning zong siseh, ngakchia kan ṭhang kho ti kan ṭhang kho duhning kan ṭhang kho lo i cu tikah thlarau len nutling patling taktak kan si kan si lo. Cucun kan khuaruahnak hi ngakchia khuaruah bantukin kan ruah caan tampi a um i mithiang Paul zong hi a hrinthar ka hrawnghrang le hrinthar puitlin zeimaw harsatnak tampi a van tawn hnu i ai chuipanak zong siseh, cun harsatnak a tawnmi tete vialte zong hin a caah Thiang Thlarau nih cawnpiaktu ṭha a hmanter a hman piak tikah a lung hung fim thluahmah i puitling a hung si puitling dirhmun ah a van dir hnu ahcun zeitin thla mithiang Paul nih Korin Khrihfabu sinah ca a kuat hna ti si ahcun Korin kuakhatnak ngan 13 a hmel 11 ahcun ngakchia ka rak si lio ah ka biachim le ka thil hmuhning le ka ruahnak cu an rak ngakchia ngai. Atu cu upa ka hung si cang i ngakchia ruahning in thil ruah kha cu ka duh ti lo. Atu i kan hmuhmi hi cu thlalang fiang lo bantuk chung i kan muimaw chialchual in kan hmuhmi bantuk khi a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun hmaitonh tein kan hmuh lai. Atu i kan hngalhmi hi cu a cheuchum lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun Pathian nih a kan hngalhnak a tlin bantukin kan hngalhnak zong a tling ve lai tiah mithiang Paul nih a rak ti. Cucaah cun unau nih mithiang Paul nih Galati ca Galati Khrihfabu hna ca a kuat hna tikah thlarau theitlai tiah timi hi thingkung zong hi a puitlin hlan lo hi cu thei a tlai bal lo le cu ve bantukin mah hin a tahchunmi a si. Cucaah cun a hrin ṭhanmi chungah hin Thiang Thlarau a um i sihmanhsehlaw a hrin ṭhan kami hna cu taksa duhnak taksa duhnak nih khan a tei rih caah khan thlarau Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a lang kho lo i hika na chimmi cu thlarau theitlai a ti minung tak theitlai a ti lo. Cucaah cun thlarau theitlai bak khi si ko. Minung nih a tlai lai ti si loin minung hmang in thlarau nih thei a tlai lai timi tu khi a si. Zei tlai law ti si ahcun memu kung ah khin apple kung kan peh tikah memu kung khi a pui a hung tlin deuh le ve cun memu kung nih khin apple kung lei khin a hung ṭhanter ve le a hnu ahcun apple zong kha puitling ah van cang ve le apple nih khin apple nih khin thei a hung tlai kan ti na tin a taktak le a hram in a van a dawmtu cu amah memu thing kha a rak si ai. Cu ve bantukin hin ni minung thlarau mi le fa sinin a langmi thlarau theitlai hi minung theitlai si loin thlarau nih a tlaitermi thlarau theitlai tu kha a si. Cucaah cun thlarau lei in puitlin kan si hlan ah cun thlarau thei kan tlai bal lo. Tlaih awk hi a har ngai ngaimi a si. Zeicahtiah tlaih awk hrimhrim kha a ṭha lo. Zeicahtiah cun dawtnak lei zong in kan pui a tling rih lo. Cun hmuhnak lei zong kan pui a tling rih lo. Cawnpiaknak lei zong kan pui a tling rih lo. Cucaah cun kan pui a tlin hlan i thlarau mi le fa tampi pek ding le vei caah cun Pathian hin Thiang Thlarau nih hin anmah thil ti khawhnak in an ruah lai le Pathian sunparnak a lang lai lo timi fiang tuk in a theih cang caah hin Thiang Thlarau nih cun puitlin an si hnu ah khin anmah thinlung leikap zong siseh, ruahnak leikap zong siseh, cun an Pathian bia theihnak leikap zong siseh, kha vialte kha puitlin an hung si hnu ahcun Thiang Thlarau nih an puitling cang tiin mah ti khan an thawngṭha chimnak in biatak tein a bawmh hna lai i cu tikah thlarau mi le fa kha thlarau mi le fa kha a van pek te hna lai. Hi hi kan thlarau lak thlarau theitlai a ti cang ca hin kha bantuk thlarau le na puitling cang theihhngalhnak le zong puitlinnak cun thlarau tlaumi hna cung i dawtnak puitling te pawl an van neih hnu ah khan cun thiang thiang thlarau nih khin mah cucu theitlai kha a van anmah hmang in thei kha a hung tlai te lai. A ngaingai taktak lo ti ahcun thlarau mi le fa kawlnak timi le thlarau mi le fa an piantharnak ding thlarau nei rih lomi pawl a hrin ṭhan rih lomi pawl an hrin ṭhannak ding ca i rian a ṭuantu taktak le a hrin mi a hrin ṭhanter khotu taktak cu amah thiang thlarau kha a si. Cucaah cun hngak thlarau lei in pui a tling rih lomi ca mi thawngṭha chimnak in mi thleng loin thlarau lei in puitling cangmi hna tu kha thlarau te le fa a van pek hna nak a si. Cu ve bantukin zia dawt dawtnak siseh, lawmnak siseh, daihnak siseh, lungsaunak siseh, zaangfahnak siseh, ṭhatnak siseh zumh awk tlakmi sinak le toidornak le mah le mah i uk khawhnak tiatmi vialte hi kanmah tuahser khawhmi si loin kanmah tu kanmah tuahsernak khawhnak si loin Thiang Thlarau bawmnak tu kha a rak simi a si. Cucaah cun Filipi a ngan pali a hme 13 ahcun Pathian nih mithiang Paul nih Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawngin zeizong vialte ka tuah kho dih tiah a timi cu mithiang Paul kha Jesuh nih Khrih Jesuh nih zeidah a pek an ti si ahcun Thiang Thlarau a pek i cu Thiang Thlarau cu a ṭhawngmi a si. Zeizong vialte thil ti khotu a si. Cucaah cun mithiang Paul nih a chim duhmi cu kei amah tein a tuah khawhmi tu si loin Thiang Thlarau nih tuah khawhnak thazaang a pek caah Thiang Thlarau nih mithiang Paul kha zeizong vialte a tuah khotu dirhmun ah a dir khawhnak caah mah khakha mithiang Paul nih mit Thiang Thlarau nih mithiang Paul kha a bawmmi a va tuah khawhnak a si. Cu ve bantukin nangmah le keimah zong hi nihin ni ah thlarau lei in kan ṭhan nakhnga ding caah cun caan saupi zong lak a hau i Thiang Thlarau bawmnak Khrih Jesuh nih a kan pekmi Thiang Thlarau bawmnak hnu kan zulh le kan cung i a tlungmi thil te pawl hi cawnpiaktu Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi a si. Puitlinnak ding ca i kan a kan pekmi sermon ṭha a si ti i kan cohlan khawh hnu hnu ahcun hihi a fek cangmi a si tiah a kan hmuh lai. Cu tikah cun kan cung i a tlung a tluntermi thil vial khuaruahhar thil vialte khi kanmah tuahmi anmah tuahmi si loin Pathian tuahmi a si timi cohlan khawhnak thinlung van nei i puitling van si hnu belte ahcun Thiang Thlarau nih khan kha hna hmang in a sunparnak zong a langhter lai i cu tikah thlarau lei zong siseh taksa lei zong siseh ruahnak lei zong siseh puitling thinlung a van piak hnu ahcun mah khakha thlarau te le fa zong an van nei te hna lai. Hi kan tahchunhnak pakhat chim ka van duhmi cu James a ngan James a ngan pakhat a hme pahnih ah ku le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha i rel u, zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei khawh tikah in khawhnak nan nei. Zei zei zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um hlah um loin a dongh tiang ing ko u tiah a kan ti. Cucaah cun tahchunhnak pakhat a um rihmi cu zil maw asiloah mai maw mairun maw khikhi kan van tu a van keu le cangka in cucu thei a tlai colh lo. Thei a tlainak ding caah cun a hung zam zong a hau i nikhua lin zong a tuar a hau i ruahpi sur zong a tuar a herh i bel te pawl nih khuhmi tete zong tuar a tuar a herh tawn. E a hung zam thluahmah i cu a hung zamnak ding caah cun ni le caan kha a lak hrimhrim a hau. Tuchun ah thlaici tu i thaizing ah zun colh ding i pui a tlingmi thlaici pakhat hmanh a um lo ti kan theih hi a biapi taktakmi a si. Cucaah cun unau ni ni cang thlarau lei in puitling kan sinak ding caah cun la thlarau thei a tlai kan chung kanmah hmangin Thiang Thlarau nih thei a tlai khawhnak ding caah cun kanmah nih ni le caan lak in puitlinnak caah caan kan lak hrimhrim a herh in tuna kan chim bantukin thlaici kan van tu i ni le khua ruahpi sur zong a tuar tuar a herh i nilin zong tuar a herh i cu a hung zaam i a puitling a hung si hnu ah a par a hung par i mah hnu ahcun a thei a hung tlai khawh khi a si. Cu ve bantukin pianthar le cangka in thlarau fa ka nei neih i tim kha Pathian program chungah ai tel lomi a si. Chuahka in fa a hring khomi cu vok fate lawng lawng a si. Judah ti lo ahcun ho nunnak a ngeimi nih mi chungah hin vok fate dah ti lo ahcun a chuah le cangka in fa a hringmi an um lo hrimhrim timi zong kha van chim ka duh i cucaah hika zong zawn ah hin tette khannak pakhat keimah ka hmuh ka tonmi mah cu van chim ka duhmi a si. 2004 kum ah khin atu India ram ah Serampore College i flight sianginn pakhat a si mi Jorhat ah khin a kum thumnak kha ka van dih i cu lio ah cun refugee Delhi refugee a van lar sling bak kha si le ka pu fale hi ka pu le ka pi hi an hngak nihin an fale an ngakchia tein an thi tak cang hna le cu tikah cu hna cu refugee tal sok ve hna seh tiah kan sok ve lai ti an ti. Delhi an va kal. Delhi ah khin Delhi ah cun kan rau tuk ding a si tiah an van ti tikah Malaysia kan kan kal ṭhan lai an ti le keimah kha camepui ka van phit khawh le cangka khi a si. Cu tikah keimah nih Rangoon Rangoon tiang va thlah ding an si. Cu lio ah cun Kawl holh an thiam lo caah keimah tu cu keimah tu nih khan Rangoon tiang ka va kalpi hna. E cu lio ah thla ka cammi cu keimah zong Bawipa na rian thiang ṭuan ding caah hin zeiti maw in thawngṭha ka chimmi hi hmual a ngeih khawhnak ding caah khuaruahhar thil hi ka tonter hram ko. Mah hihi thawngṭha ka chim tikah hmual a ngei i mi thinlung zong a hip khawhnak ding caah zumhnak an nei khawh ding caah keimah tu hi Bawipa ka cungah hin khuaruahhar thil hi tlunter ko tiah thla ka cam. Cucu harsatnak kha ka hal bia khe a va harsatnak tu cu ka hal ve ruam lo maw? E cuticun Rangoon ah cun ka va thlah hna i zarkhat tlanglawng lem a thaizing ah khin zarkhat te lawng cam in hmaizarh ah khin kir ṭhan kha kai tim. Ka fale ka pu fale kha Rangoon tiang ka va thlah khawh hnu ah khan cun ka ṭau an ci cang ka ti le kir kha kai tim. Cucaah cun tlanglawng le hma hi ṭhutnak ṭha tete ka hmuh khawhnak ding ca tiah cuṭin tu in tlanglawng le hma ka phiat i tlanglawng le hma he ka phiat khawh hnu ah inn ah ka hung lawi i tlanglawng le hma he ka hma pungṭin he cucu ka u a nupi sinah ka pek. Ka u a nupi zong nih cun ka fim ko tiah a ti ve. 2004 cu nan theih cia bantukin Kawlram hi thohhlanzi pawl nih an lal saling bak kha si bak kha si. Mi luak chuk in an um saling bak si le thaizing ah ka thaizing ah kal cang lai ti hmanh khi si lo. Kha ku vei si ahcun tlanglawng le hma kha hung ka pe cang. Nihin cu zanlei ka kal cang lai le ka ti le tlanglawng le hma le hma pungṭin cu ka van lak lai a ti le hma pungṭin kha khawika a chiah a chiah kha a thei ti lo. Tlanglawng le hma lawng hei si tikah ṭhohlan zi le an si chinchan. Cu i kal lo ding ah le Bible siang a dih kho ding dirhmun ah ka dir ka dir ti hnga lo. Kum thum ka cawn ciami le phaisa ka dihmi vialte kha a lak in caanter kha le ka duh fawn ṭung lo. Kal ding ah le hma pung lo cun a si kho fawn hoi lo. Van ka zoh i a sang, vawlei ka zoh i a pit timi dirhmun bak ka dir. Sihmanhsehlaw Bawipa nang zeizong vial zeizong piatnak phisin dih khotu kan Pathian Bawipa nangmah na si. Na bia hmanh ah pei na zum ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai ti na bia na kan pek cu. Cucaah zeihmanh ka tuah khomi um lo Bawipa nangmah tu kan hngat. Ka retheihnak ka lungretheihnak thilri vialte nangmah kut ah kan chanh tiah ka rak ti. Atu i ka tawnmi thil hin na ka khamh le na ka chanchuah si ahcun Bawipa hi hmual ngei taktak in tehte ka khang lai. Thlarau lei in puitling sinak ding ca le inn khawhnak ka nei khawh nang ca Bawipa nangmah remruat dah si ko hnga lo maw? Nangmah nawltu si ko seh tiah Bawipa ka van in hngat lio te ahcun ka hna ngam ngaingai. Cuticun tlanglawng le hmat lawng te cun ka kal taxi cu ka van hlan i tlanglawng Buddha kan van phak taktak ah khan cun ka tlanglawng kha a mian ṭha si a ṭhu a mian ṭha nazi 8 le minute 15 ah Rangoon in a pok dingmi kha si. Tlanglawng Buddha kan va phak tikah cun tlanglawng kha a phan a phan rih lo. Kan hngak lengmang pakua le cheu tiang kan hngak. Pakua le cheu tiang kan van hngah bak khan tlanglawng cu a hong Buddha van phan ve le mah tikah tlanglawng i luh lai i khan khi hmapungṭin he tlanglawng le hmat he check a van si hitin zohchun in check a van si tikah khan e Bawipa nangmah nawl cu si ko seh. Bawipa Sadrak Meshach Abednego zong a chanchuahtu kan Pathian na si lo maw? Hika hin tiah ka ti thla ka cam. Tlawmpal ah minung pat ka hmai ah khin minung panga khi an luh hnu ah Buddha le ṭuanvo ngeitu lian taktak mi pa nih ziahme le vei nan check lengmang hna nikhua a tlai cang hi zan a tlai cang hi ka tin luhter cang hna u tiah a van ti hnu khan tlanglawng le hma le hma pungṭin a check mi pawl kha Sorry, si ka ngaithiam ko. Tlanglawng lem hna cu a chektu pawl nih an chek ti lo khan an zung an va kal ṭhan i cucun keimah zong cu tlanglawng ah ka va lut khawh lo si kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa na ṭha tuk ee ka ti. Tlawmpal ah tlanglawng chung ka hung ṭhu. Ka hung lut i ka ṭhutnak pawng ah khan tarpa pakhat kha a rak ṭhu. Anih kha kala a rak si. Ka va kal tikah ka mithmai ka minung sinak kha chuak ṭhan lengmang tikah khan ka mithmai kha a tlang kho hrimhrim ti lo hi. Cu tikah tarpa nih cun ka fapa ngah ta li ti khan a van ka fapa ti khan a van ka ti. Keimah nih u le tiah ka van ka van ti. Zeiruang dah na mithmai a ṭhat lo tiah ka ti. Ka mithmai cu si ka ti. Zeimaw na tawnmi thil pakhat khat um ko lai. Hong ka chim ko tiah a ti. A mithmai ka zoh tikah khin a ka hringtu ka nu mithmai kha cu a ka hringtu ka pa mithmai kha a cuang i a hei ka dawt ning le hei ka zawt ning mising biapi khi tluk i ka cungah dawtnak neihmi hi zei ruang hmanh si lai lo. Bawipa nih thinlung chungah keimah dawtnak thinlung a pek lo si ko lai. Kai lawm. Bawipa, kai lawm tuk e maw. Thong vialte pin phi sin ko. Mah tikah ka fa thil pakhat kha na cungah tlungmi um ko, lungre thei ko. Cu caah cun hung ka chim ko, keimah nih kan bawm lai ti a ka ti. Theingal bal lomi minung si fawn, ṭhauhlan zi chan si fawn. Hihi Kawlmi Kawl lak i ummi Kawlmi hei ti ko tawinak in cucu van si fawn. Theingal bal lomi cuti van chim ngai ding ngai ngai kha ka ṭih fawn. Sihmanhsehlaw a ka timi cu na ka bochan lo maw? Nangmah bochan ding an dawn hin atu ah hin kai timtuah lengmang hi ti a van ka ti le tar ka si caah pei hitihin a ka bochan lo hi ti kha a ruah le tes ko lai. Kha tikah angki leng ai hrukmi kha a van phoih tikah hin Ee, a ralkap bawi sinak ee a dazeih vialte kha keimah nih cun a chim awk zong ka thei lo. Bawmhu ti awk zong ka thei lo, buci ti awk zong ka thei lo, buchoci ti ding zong kha ka thei lo. Cu tikah hihi ka fa, hihi ṭih hlah mu, nangmah ca vengtu a si lai hi, tiah ka ti. Cu tikah kai lawm tuk ee. Kei cu na reng mi in mi au zong ka theih lo hi tluk in ka dawt caah hin ka pa tluk in kan bochan ee cucaah cun keimah nih cun uli ti tun kan ti ko lai tiah ka ti a poi lo cu poi lo cu tiah ka ti. Mah tikah khan na ka thei maw tiah a ti. Kan thei lo ee tiah ka va ti tikah na thinphang ti hlah mu. Keimah hi ṭhauhlan zi i atu i King Yu i a ciampi pu advisor ka si ee. Cu lawng si lo Asian Tawng Asia i meita fellowship i keimah hi a dui hmu ka si ee tiah van ka ti. Khi ah khin kam khat lei ahcun ṭhauhlan zi hi van si tikah ka thin chikhat te cu ka thin a phang. Sihmanhsehlaw ṭhauhlan zi tim ka ṭih lai cin nangmah hi keimah nih kan bawmh lai tiah ka ti. Mah hnu khan cun kha zeithla si tiah van ka ti tikah aw ule tu hi ka pu atu hi keimah hi Pathian kong a cawngmi ka si. Hika hin ngakṭah fate cu Rangoon ah hin an pu le sinah ka van thlah ta hna i cucu atu hi kir ṭhan ding ka si. Cucaah cun hmapung ṭing hi ka ku nu nih a ka thlau piak caah hin hmapung ṭin lo in ka si. Cucaah cun zeitindah atu hmapung ṭin lo in khual tlawn le vei cu na theih ko cu te. Cucaah cun cuti na ka ti si kai lawm tuk hringhran e, nangmah kan bochan na ka bawmh hau ko e tiah ka ti. Cu tikah amah nih a ka timi cu ka fa na thinphang hlah law na thinphang hlah, keimah nih kan dirpi lai tiah ka ti. Tlawmpal ah khin tlanglawng le hma a van chektu an um i khue na hma pungṭing le vei cu an van ka ti bak ah khin a ralbawi thuam he cun hihi ka fapa a si kha kal ko u tiah a ti hna i cuticun a voi hnih ah tlaih khih ah Tlanglawng le hmachehnak cheknak ah tlaihkhihnak in cucu Bawipa nih ralbawipa hmang nih ka chanchuahmi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Ralkap pa min cu Muslim min hei si tikah khin kai chingchiah kho ti lo i cu belte cu amah nih khan hei ka kul rit le amah nih khan khi ta si tiang ka kal lai ta sin lam ka pial lai Asian ram ah duty in ka va kal lai tiah a ti. Ka pu cuti si ahcun cucu ta si tiang bek him lai cu Mandalay Buddha khin an ka tlaih ṭhiamṭhiam ko lai cu teh ka ti i khi ah khin cun a ka zoh i zang a ka fah tuk ca ka fa na thinphang hlah law Sian ram lei kal ding pial ding cu ka khi sin hi ka ṭhul lai i nangmah kan thlah lai tiah a ka ti. Cutite cu kan va kal Mandalay tiang cu a van ka thlah. Mandalay i Buddha ihnak hmunhma ah khin hotel lei kal ding caah khan cun a tai cang caah khan hi kan kan riak ko lai tiah ka ti. Khi tluk i reng a sangmi vawlei ṭuang cung hi ih lai kha keimah ruang khan cun a pawi a ti hrimhrim lo. A ruang cu Pathian nih keimah dawtnak thinlung a rak pek caah khan si. Le cu tikah zan khua a van muih hrawnghrang khin nazi pakua hrawnghrang khin a ralkap le palik a ciam phan a chok a vak mi pawl nih khan keimah kha tho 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 ti an ka ti mah pung khoi ka dah si tiah an van ka ti le cangka khin ralbawipa dah a ral thum he a van dir a van dir tikah zeidah nan har tiah ti sorry sorry tiah an van ti mah hnu ahcun khoi zei hi kan ra ti hlah u tiin cucun a ti hna. Le cucu a voi thumnak luatnak ka von hmuh Mandalay Buddha khan check ma pungtin le ma tlanglawng lemhat an checknak kei ah ka luat lawng si loin cu zingcian an ti i ṭuang cungah zong ah cun kan ihnak zong ah cun Bawipa nih a ka luatter. Zingka kan tho i cucun hmasa i a ka dawtnak in a let in a ka dawt deuh i ka fa phaisa hna na ngei maw ti zong a ka ti. Ka pu, phaisa lam cu ka nei ko tiah ka ti. Asinain Laitlang lei kalnak Hakha lei kalnak ding caah khan cuticun ka kei lei khi kalnak ding caah saika khi amah nih a ka hlan amah nih a hlan i kan pahnih te cun tlanglawng Chin Tawng ka ke cun kan Hak sorry Hakha man ka ke cun kan va kal i cuka cun amah nih khan driver le spear kha ṭha te chim hna i ka kei poah hin security ka kei poah hin an in hi he ka fapa hi an check si ahcun hi ca hi nan nan va hmuhsak hna lai tiah ca a ṭial piak hna i cu tikah mah ca te kha a tang ah khin Khingyo a ciampi puku tiah a ṭial i a herh si ahcun telephone number hung hika telephone number hin vung ka chawn te u tiah spear pa le driver pa zong kha a piak hna. Cu pinah keimah kha Khingyung he hman an i thlaknak le Khingyung hman an i thlaknak vialte zong kha a ka hei ka hmuhsak lawng si loin ca a ka pekmi cu hihi ka fapa a si. Cucaah cun kei i rianṭuantu vialte hna hi ka fapa hi bawmh rak bawm te u, rak bawm te u, harsa a tawn si ahcun zeihmanh rak chek hlah u, rak lam ter thluahmah u ti khan Kawl caan a ṭial i mah tete cun kan i ṭhen khi a si. Le lakphakti zong ka dang ta, le le kai lawm tuk e tiah ka ti. Cu lio i Bawipa dawtnak Sam 91 Bawipa kha chantu a sermi timi ka thinlung a hung chuak ee Pathian na va ṭha tuk hringhran ta ti kha Bawipa nih Bawipa ka dawtnak fiang tuk i ka van thei. Aw Bawipa nih ka ca na chiatnak lei ṭhatnak lei lengmang khua khan pia ka ti. Ka kal i cuticun hmapung din lo te cun ka kal i Hakha tiang hin cu ca ka ṭial piakmi te cu khua tiang ka phan i khua kuang te na ṭha ten ka van fim. Cucun ka ka hei chim duhmi cu ti a si. Ṭhauhlan zi cu lio nan chik saling bak i chikkhat tlanglawng Buddha hmanh ah a tang cang a tang i thong a tla cang hnga dingmi ṭhauhlan zi na mai sam in sam hnga ding mi kei nih Bawipa nih training zumnak le training a van ka pekmi a ropui taktak in ka thei i cucaah cun unau Cu lio i Rangoon in Laitlang Hakha tiang hmapung ṭin loin khual a tlawngmi cu keimah lawng lawng ka si lai dah ka ti. Zeicahtiah cun Bawipa nih hin rian a ṭuan cang ahcun khuaruahhar taktak in rian a ṭuan i mithiang Paul nih Filipi ngan pakhat a hme 12 ah ka cung i a tlungmi thil in thawngṭha kha rak tu a si le lam tiah a ti. Unau James zong nih ka u le ka nau hna nan cung i hneksaknak phunphun a tlun tikah van ṭha dah i rel u tiah a ti. Le thlarau lei in puitling kan sinak ding caah cun Pathian hi khuaruahhar taktak in hman a kan duh si ahcun kan cungah hin hars midang nakin harsa ngan deuh in training a kan pek har training har deuh na kan pek hrimhrim timi kha kan theinak ding caah cu chim ka duhmi si ku ka na nihin ni ah hin thlarau puitling taktak ka si lo tiah cun keimah cu kai ti ko na tin nihin ni ah thawng na chimnak hin thiang thlarau nih van ka bawmh i rethei ti par thawngṭha ka van chim ah khin na bawipa nih ram ko keimah sinah khuaruahhar thil langhtermi cu Nazi pahra chung rian ka ṭuan khawh in program vialte Bawipa kut ka hlan ka thei tabatnak vialte Bawipa nih a ka lakpiak dih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cuticun unau nih cui siangkainak ka va kal tikah khin cun thong hnih le kum li August thlam si May March March thlam si cu lio ahcun Bucho cu khing yung kha an tlaih i mah nu ah khan cun hihi cu a herh ti lo tiah ka rak ti. Mah catlap vialte kha hnawm ah ka thlet dihmi kha nihin ni tiang kai chir tuk i mah kha hma te ah zong chian thong thak ka chirnak ah khin atu le bang cu Facebook le vei ah hin a hmanthlak zong an tet ka thong chimnak tete zong in langhter ka lu ngai na tein fim hrum sa fim nang an ti bantuk in thlarau lei in ka rak thei lo ca khan mah kha i ralrinnak ka ti mah kha ka hlawn mi kai chir tak tak mi a si. Le ka chim duhmi cu cu Rangoon ah cuti Bible siang ka va kai tikah khan Bawipa nih zeitluk in dah training har tak dah a ka pekmi nih khan tampi in khawhnak le tampi thlarau len karhlannak le ralṭhatnak a van ka pekmi mutkut tong in a van ka pekmi a si. Job zong nih Bawipa a hmasa ahcun hnatheihnak lawng in ka rak in theih sihmanhsehlaw atu ahcun mi ka mit hrimhrim kan Tiah ti bantukin Bawi ka zummi mithiang pawl ka zummi ka hngal tiah ti bantukin Bawipa hi mi hmuh khawh lo Pathian si ko a rian ṭuannak in ka mit ka muh cang tikah Bawipa hi tluk ma ṭhat hi tluk ma ka dawn nihin ni amah ca rian ka ṭuan ka timi zong hi a ngai ngai tak lo amah nih herhmi si ṭung lo keimah ca pe ko hi ti be fiang duh fiang van ka pe. Cucaah cun unau cu bantuk i hneksaknak kan cungah a tlun i Bawipa nih a ram kaunak ding ca le thlarau le puitlin kan sinak ding caah cun training nganpi a kan pek zongah Bawipa kai lawm tuk ee na ram kaunak ding caah cun tiah kan ti hau lo maw? Cu lio i ka thinlung ummi cu Bawipa na ca hin matar in a thimi hna tampi an um hna lakah keimah i ka cung i training na ka pekmi hna cu Bawipa chim tlak lo a si ningzah ka ning man a zak e. Cu belte cu na ka dawtnak hi ka caan a za tuk hringhran ka phu lo le ka tawk lo in training na ka pek timi hi ka hmuh caan Bawipa kai lawm tuk hringhran e tiah ka ti. Ni ni caan ah hin Bawipa puitinnak le kan kal tikah hin i chuipahnak le tlukrilnak zong cu a va um ko lai. Sihmanhsehlaw mah pawl le hneksaknak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw lungdong lo tein thlarau puitlinnak lei kan kalnak ding ca tu a si. Cucaah cun thei thlaici zong kan van tuh i pui a tlin i cuti i theipar a par khawhnak ding caah cun ni le caan her bantuk thlarau lei in puitling kan si i atu i thlarau theitlai kan chung kanmah i Thiang Thlarau nih a tlai khawhnak ding caah cun Thiang Thlarau bawmnak hal le Thiang Thlarau lamhruainak tu hi zul i cuticun ni ni le khua caan zong lak lak zong in cuticun thlarau thei Thiang Thlarau tu hi kanmah cungah tlaiter ko hna u si timi kha chim ka van duh i a donghnak i Baibal cacang i rel ka van duhmi cu Efesa ngan Efesa ngan 4 Efesa ngan 4 a hme 13 ah. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan kan hngalhnak i pakhat pakhat kan sinak ah khan kan i fon dih lai. Nutling patling kan si kan si lai i Khrih tlinnak a sannak taktak zong kha kan phan ve lai. Khrih nih hin amah muisam lo lawhter kan duh. Cucaah cun a Thiang Thlarau Thiang Thlarau ṭhawnnak tu in cucu rian a ṭuan lai. Kan chung i rian a ṭuanmi Thiang Thlarau ṭhawnnak tu in Khrih muisam kan keng lai i hnu hnung ah cun Khrih muisam a Khrih a tlin tiang kan phan lai. Cu tikah cun Khrih Thlarau nih kanmah hmang in thazaang thei a tlai lai. Cuticun theitlainak thlarau puitlin kan sinak ding caah cun ni le caan zong lungrang tuk loin ni le thla zong lungsau thinfual tein deuh tuin ni le caan hmang in amah Thiang Thlarau he hawikomnak nei hna u si timi kha a donghnak ah van chim ka duhmi si. Kan chim kan relmi vialte Bawipa nih amah sunparnak caah kan hmanpiak ko seh. Amen.